ko sil ka tin din dito. Apo kya lak na inyo he? Moite ambo. Ona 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 di am duha. Bai. Bai. उस साइड से उठाइए पा हाँ कि हम ही उठाए यहाँ से सुता से सुता से अरे हाँ दम दे चोइन कहते हैं मैंने मोकन गया थाई हुई में ना थाई हुई में रखा रखा मारे वीडियो ये कुरी बन जाए मैं तो चला दो बट उन्हें तो तेज बोतर गिन इक्कर तो चला इन्हें ini re, ini apa re? Jom turu turu bapa re, dayang ada kaca tu. Arbon ada ya. Jom Arbon, Arbon. Apa mereka? Cakap cuni, cakap cuni. Cak, apa? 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 Bili na ata ya hopon kuai. Cuk mina video ida bang bujur dah. Macam apa amian yang main kena ni? Kamu sakti tu kira. Ikan nang kusti. Jom katai. Ma.